dalam piknik. Diनि goदान फ्रेश भिडिअ नोंथांमोनखौ बयखौबो बरायबाय दा नै आङो दिनै दंफैयो पटा dwilam पिकनिक स्पटआव बिदिनो एसे मोननैसो बिनि चेनेलखौ नोंथांमोननो खोन्थिगोन स' भिडिअखौ जानायनि सिगां हेल' लोगोफोर वेलकाम टु माय इउटुब चेनेल बड'स्टाइल आसा खालामो नोंथांमोना सिनियाव मोजाङै दङ स' दिनै दाना लोगोफोर नायदो पटा dwilam पिकनिक स्पटनि एसे सिनारिअफोरखौ माबोरैहाय नोंथांमोना फैनानै बेयाव पिकनिक जाफैनो हागोन बेरायफैनो हागोन स' दाना भिडिअखौ जागायनोसै Days burn me out, love just brings me down. Cold inside like winter leaves that slowly leave the ground. Hey, you come back, I wanna give you a chance. Love me like you used to, so we can learn again. The skin is getting brown, baby, drink your night away. Maybe we will not regret it, you will not regret me. Laying down under the sun, burning love cause we are young. No one tells us what's done wrong, cause it's just me and you.